Bokajan Block ICDS angkang keparlo Kuligaon Anganwadi klembang atum pen patumi Vosik niphai thomkep arni methang asai hem along lamklar kachipipon. Kedamtang Vosik niphai ingkoi ra sirkep arni Guwahati rongsopi pen kepaklangpon NE Talks pen penang news channel along kepaklangpon Bokajan Block ICDS Center aputhak keklang alam ahok kali pachobai lapen amo kevangve alam saide. Okay. Mane, nanglelepo alam ningje nelo ahok ke del he lake. Tame non ke nanglebomlo la packet ahormu he. Orion packet he. Lasi pibomlo non ke. Aphrang aphrang sang Aphrang aphrang sang ke nanglelo. Halaso ahut nangle, 2022 December achiklo. So nangle chot anvetlo ke sodak abang ko packet nangle thulo he. So pen, hot cook meal nangpilo ke non abang, oh, take home ration. Ke non bai, hot cook meal nangpilo, hot cook meal abang ke non ta pibomlo labang ke, pulo, dal, oh, dal khichiri. Laso packet si non pibomlo. Athe haladak kepaklangpon ICDS Center along AWW atum osomar atum aphan keron nangji ason amung ahokpet pen ronponpe puke angkur kave alamlo. Athe ICDS Bokajan Block angkang along angsong pen kopima nangkele ason ahormu kedo anta apor ateng pensi nangle lapen laso ateng pensi kelongtang ason anta me ronponbomlo. Orange angnim si tanghai. Monit dak bang vitamin aphan pulo bang, sorkar ahin pen ke bang osomar aphan si lake panong mati di, lasi asap o bang kedo angnim bang ke ta chomesen. Alam ke arnu nangji, arnu no pasegring no langdung nangpo, lang ke chome thangthi. Nanglitum chodunlo ma? Nelitum ta chodunlo dak ta, chemonailo. Kali chodunlo ma nangli? Chodun. Osomar aphan ta pilo thangthi, chomesen pusi nangpu. Assamese news channel pherangke atum menmen vang pen kalili kalanglang alam nangkarjuta pen ajok alamthe ta kethakdundedet pen ajok manghudetsi lam kethakdun pachekengdun thekthedetlo. Seta ahokpet alam abang ke lapu kali. Non kedamtang an ke mesen pensi ronbakponbomlang. Alam abang ke konat news atum nelitum ta chipu-ik the he. Direct vanglo, nangsunpaklo dak. Amat nelitum nang-arjulo, nang-arjuphitlo. Kopipilo dak nangkele ke. Amat nelitum ta ke Assamese alam ta thek-o-edet bom ke nelitum ta kosonson ne nervous laplong ke nangtonpronglo. Ningje noi pusi nangpulo. Amat nelitum ta chokchok chokche ne, nervous lap anlo. Putong kaningjedun pu ne pulo. Lapen hadak kepaklangpon ICDS Center ahem longthu haihui anta ladak ahem kali, ha konatne ahem amohor en pensi kepaklangpon saide. Lasi mo non aphi lason ahok he birta kepaklangponpedetji aphansi Assamese news channel pherangke atum aphan choningriponlo. Tahinmir Singnarpi, pen center amen dak Kuligaon nong 1. Neli keningjedun abang lasonlo, atum ni news isi hini a-news kethom bak do thai, nangklanglo fake news pina. Mane konatna video tong nelitum lo nangke-add dun arem ne. Chichinine, phuli dang tana do, anke chek ahem ta do, dani nelitum along ke poka ahem. Lasi kosonsi konat news pusi dak ke nangke-add dun lapsi na. Bokajan pen Anand Terang, Karbi Anglong Live.